сұраулар бойынша Норков шубаны көрсетейінші. Мұнда соны шубамыз бар. Длинасы метр он. Өте ұзын емес, қысқарақ кием дегендерге. Длинасы метр он. Бүт размері бар. Норка, Норков шуба. Натуральный цвет. Бойыл болған Норканың өзінің цветінен. Жеңдерін ұзын болып қаса бұл жерден тартып қойса болады. Жеңдерін тартып қойса болады. Но емесінен. Селіне шуба. Терісін көрсетейін. Мәке бойыл болған өзінің натуральный цветінен. Норковый шуба, классический вариантник, бүт размер бар. Азыр именно бұл көрсет отқан, 48-53 размерге келет. Басы азыр аксиямен арзан бағада алсаңыз болады. Маке. Качествасы, высший качество. Негізі норковый шубалар 60 000 сомдан жоғары. Маке. Именно ұшының басы 68 000 сом. Скидка менен. Доставка бекер. Қырғызстанның барлық жеріне ақысыз жеткізу. 68 000 сомов бесплатная доставка. По акции такая цена. Натуральный свет появил бы он нужен светный. Сролор болсо, ватсаптан. Сейчас в комментариях отрауз. Он бит размер для рыбар. Качество саевай. Высшее качество, да. Окей, норка шубалары бар. Стойка десеңіздер, стойка. Кымбаттырақтары десеңіздер, кымбаттары да бар. Ең кымбаттары мен үстіде тұрады шылар. 1800-1900-2000 долларлық шубалар. Сұраулар болса, WhatsApp-тан жазып, комментарий қалдырамыз. Көшкінші.